Pihak BPBD Bali hingga saat ini masih melakukan pendataan jumlah kerusakan atas Kembang Situbondo. Data sementara, 5 kecamatan di Kabupaten Jembrana terdampak gempa. Dari Jember, Jawa Timur dan Jembrana, Bali, Tim Liputan Ayus melaporkan. Pemirsa, gempa yang dirasakan cukup kencang di dataran Jawa Timur dan Bali yang terjadi dini hari tadi merupakan